Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngemeko kaEthan Chislet. Chislet umfana omdala ke obaleka pha kwezeKaizer Chiefs ke. Umfana omdala ke okwathe wabe uyathengwa pha eNaturena kakabonakali ke kumabala okudlala. Abantu abaninzi ke bangxangile bafunde bambona into yokubana ingaba na uChislet lo udume ngantoni. Nizawukhumbula into yokubana ke ngomnye ke wabadlali abadlala apha esazikethini sebala abazi-central midfielders ke lalwimi lakuqala ngoku kuthiwa zi-anchor, abanye babiza ukuba ke bayadistroya. Ininzi ke le nto kweli lwimi lanamhlanje, kodwa ungomnye ke wabadlali abadlala apha esazikethini sebala. Into ethetha ukuthi ke ngoku phaya kukho ke ole Mabowe, kukho phaya ke Sibongiseni Mthethwa, kukho phaya ke oThabo Cele, oSiphe Sihle Ndlovu. Into ethetha ukuthi ke ngoku phaya kuthande ukugcwala kula position, kodwa into ebalulekileyo into yokubana adanikwe izithuba uChislet abonakala into yokubana umfana omdala uphetheni. Xa umlandelela kakuhle before azonyathela kuKaizer Chiefs, ujonga ke imiqulu nendlela umfana omdala ke ebeqhuba ngayo, uyawufumanisa into yokubana ke umfana omdala lo ebedlala kakuhle kakhulu, ngoba sithe xa sizinika ithuba before azonyathela kuKaizer Chiefs ke sisiva into yokubana umfana omdala lo uzawuthathwa yiKaizer Chiefs. Sake sathi make sikhange into yokubana ebephila njani, edlala njani ke kule team ebeyidlalela umfana omdala. Sithe sakufumanisa indlela umfana omdala ebedlala kakuhle ngayo, passes zakhe umfana omdala, atheka kwakhe umfana omdala, kuyiqonda kwakhe ipali umfana omdala saneminqweno yokubana ke ngana lapho Kaizer Chiefs ke angafika enze kanjalo ke uChislet. Inye ke ngoku indaba apha ikhoyo akakalitholi ke ithuba lokudlala apho Kaizer Chiefs. Isizathu ke salonto asikasazi, mhlawumbi ke uzawuthi ifumane ithuba, mhlawumbi kusahlengihlengiswa ke ngoba ke abaqeqeshi ke banendlela yabo ke yokwenza izinto. Ucala ke lokulimala okanye le-injury hayi uphila uthe qede pha uChislet kabe kwahlaba umfana omdala. Inye nje vo into eshota kuyokuba ke anikwe izithuba lokubana azibonakalise pha kwiqela ke leKaizer Chiefs ke. Mhlawumbi ke naye uzodala inikwe ke baphulaphula ithuba lokubana ke nani nike nimbonto ukubana uphetheni na esandleni uEthan Chislet umfana omdala. Simthembile ke ngoba ke sizibonile ke imisebenzi yakhe kwitimu ebezidlalela, siyibonile imigudu nemizamo yakhe. Sineminqweno ukubana ke nalapha ke ekwiKaizer Chiefs angafika umfana omdala aqhubeleke ngala performance ke ebeyenza pha kulaa timu ebeyidlalela. Inye ke ngento eshota into yokubana ke adanikwe iskipper, kwiskema, afakwe ebaleni, abonakale naye kubalandeli, batsho bamthembe, batsho bakholelwe kuye. Emveni koko ngoku kuqhutyelekwe kubheka phambili. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ke ngake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.